Woo kjenn wie dit Commitment iernst nämen, ooda waut kjenn wie doonen, daut et schauft? Fa ons hast du bloos, jleew ekj, noch kjeenmol eene Froag jewast, aus wie sellen toop bliewen ooda nich. Wie haben daut, ver wie ons befrieden, 100 Prozent kloa jemoakt, daut wie wisten, daut Gott sien Wellen, daut wie ons befrieen. Un dan weet wie uk 100 Prozent, daut es Gott sien Wellen, daut wie toop bliewen. Wie haben ons vea Dinja väajenomen, waut wie wellen doonen en ons Läwen. Wie wellen toop no Gott sieekjen, wie wellen toop strieden, wie wellen toop Leew buen. Un vondoag well wie von een vieedet Dinkj vetalen, waut doa krakjt soo wichtich es aus aul de aundre. Un daut es, wie wellen ons väanämen, daut Vespräakjen, waut wie een Dach jemoakt haben opp onse Kjast, nich bloos wieet loten to sennen, oba wie wellen daut hoolen. Wie wellen daut iernst nämen, daut wie wellen toop bliewen fa emma un emma un emma. Un daut es eent von de wichtichste Dinja, waut wie kjennen ons väanämen. Nu, ekj well gaunz kort hia sajen, daut wan wie jane dree Dinja jedonen haben, dan woa jie niemols aun dit latste Dinkj brucken schaufen. Wan wie toop no Gott jesocht haben, soo aus wie sullen, wan wie toop jesträden haben, eena fa dän aundren un nich bloos jäajen ons emma strieden, wan wie haben Leew nich bloos loten utstoawen, oba wie haben daut jebut un wie haben doamet jeschauft en ons Läwen, dan woa wie goanich wellen ons scheiden, dan woa wie goanich wellen dit Commitment bräakjen. Dan woa wie wellen toop bliewen, dan bruck wie doa goanich von vetalen. Oba kjeena von ons, wie motten toostonen, daut kjeena von ons haft daut aula nojekomen. Un tiedich ooda lot sent doa Ehes un doa sent, jo, Couples, waut doa eene schwoare Tiet haben toop bliewen. Un besonda en de Welt, wua wie vondoag läwen, wua doa von aule Sieden onse Kjinja, onse Generation woat toom Deel jewäsen, daut een befriedet Läwen es nich wichtich. Dit Vespräakjen, waut jie moaken, es goanich soo wichtich. Du kaust die befrieen, wan du west, wan nich, dan läw bloos toop. Wan jie junt befriet haben un Dinja met eemol nich goot schaufen, daut es uk gaunz okay, dan sieekj een aundren Partner, moak daut schaufen met wäm emma, oba daut es nich wichtich, daut du een Vespräakjen, een Commitment moakst fa emma un emma. Un wie wellen vondoag to ons sajen, woo wichtich daut es, von ut de Bibel, von Gott selfst, von Jesus selfst, woo wichtich daut es, daut wie daut Vespräakjen hoolen fa emma un emma un emma. Nu, ekj well gaunz kort een Dinkj kloa moaken. Dee von junt, waut doa horchen, un du best veleicht Poat von eene Famielje, ooda Poat von een befriedet Läwen, wua du best veloten worden, ooda du best veleicht en eene Ehe, wua du veleicht de Punching Bag best un die woat veschloagen ooda abused, dan vetal ekj vondoag nich to die. Un wie jleewen onbedinjt, daut es een Moment em Läwen, wua, wan doa Abuse passieet, wie motten een Stootje doa fuat gonen un Counseling sieekjen, doa mott wie aun denkjen. Waut ekj proow väa to brinjen es dit, daut wie nich woaren doa hucken un een Läwen lang bloos lieden, wan ons abused woat. Vesto jie? Oba ekj well sea kloa moaken, daut daut Vespräakjen, waut wie moaken, daut Vespräakjen, waut wie haben jemoakt, ooda jie wellen moaken, wan jie wellen befrieen, daut es wichtja aus waut wie eenjemol jeseenen haben. Nu, mie haft een Tekst to läsen met junt en Matäus 19. Oba ekj well bloos gaunz kort sajen, ea ekj daut läsen doo, daut wie woaren vondoag een kjlien bät aundren Morjen haben aus jeweenlich. Ekj woa fa 2 Stunden prädjen un dan fa de näakjste 2 Stunden woa ekj Anni hia bowen haben, waut dee noch to junt vetalen. Soo bloos daut jie doafäa reed moaken. Matäus 19, Varsch 3 bat 6 well ekj met junt läsen vondoag. Un dit es een sea interessaunta Tekst, wäajen wada, Jesus es de basta Rotjäwa fa aule Dinja en dien Läwen, oba uk fa dien befriedet Läwen. Nu, hia sent een poa Junges, dee komen een Dach no Jesus un dee haben eene Froag äwa dit, äwa een befriedet Läwen. De Froag, waut dise Junges froagen, es nich äwa no Gott sieekjen, daut es nich äwa rajcht strieden, äwa Leew buen. De Froag, waut dise Farisäa haben, es äwa dit. Dee froagen, woo wichtich es daut, daut wie toop sent? Ooda woo wichtich es daut, daut wie dit Vespräakjen fa emma hoolen? Okay? Nu, wan de Farisäa dise Froag froagen, dan mott jie fuaz aun denkjen, daut dee komen nich met eene rajchte Uasoak no een marriage counselor. Mau rajcht, wan dee no dän gaunz basten Rotjäwa opp de Welt komen. Dee komen nich met eene rajchte Uasoak doahan, oba de Froag aun Jesus es dit. Matäus 19, Varsch 3. Daut sajcht, un Farisäa kjeemen no am un vesochten am doaraun, daut see am fruagen: Es daut rajcht, daut een Maun sikj scheiden deit von siene Fru wäajen irjent eene Uasoak? Es daut rajcht, daut du die scheiden deist von diene Fru wäajen irjent eene Uasoak? Nu, wie motten vestonen, daut waut dise Farisäa hia doonen, es oajch. Dee komen met eene orrajchte Froag no Jesus, ooda met eene orrajchte Enstalunk. Oba doano motst du weeten, daut Jesus es dee, waut besorcht es om befriede Läwes, un dee jeft dän gaunz basten Rot, waut hee jäwen kaun. Jo? Nu, wie motten dän Kontext vestonen, waut to dise Doag passieed. Aus de Farisäa dit kjeemen to Jesus froagen, daut wia eene Tiet, wua Frues nich sea wichtich wieren. De Kultua haud et soo to dee Tiet, daut de Mana, dee kunnen sikj von äare Frues scheiden, meist krakjt irjentwanea. Dit Commitment wia nich sea wichtich. Wan de Maun sikj wull von de Fru scheiden, dee kunn daut met een Rajcht doonen. Un doawäajen komen dise Junges no Jesus un dee froagen: Kjenn wie aus Mana ons von onse Frues scheiden? Kom jie met, waut aunjeit? Dee froagen: Woo kjennen de Frues sikj von ons scheiden? Soone Froag jeef daut to dee Tiet nich mol. Mana kunnen sikj to dee Tiet von äare Frues scheiden wäajen dusent kjliene Uasoaken. Un daut kjeem soo wiet, daut Mana, dee scheiden sikj von äare Frues, wan de Fru haud Schaublen aunjebrent. Daut es de Woarheit. Un dee kunnen daut met Rajcht doonen von äa Jesaz. Äa Jesaz sajcht, jie haben een Rajcht, junt to scheiden von june Fru. Oba de Frues kunnen niemols sikj scheiden von äare Mana, krakjt un woo domm de Mana sikj wudden to de Frues oppstalen. Daut es een truajet Läwen. Oba soo es daut wada to dee Tiet. Un en dän Kontext komen dise Menschen no Jesus. Un daut mott wie vestonen, wäajen Frues sent to dee Tiet krakjt soo een bät Property, krakjt soo een bät Launt. Wan du die een Launt kjeefst, dan kaust du daut kjeepen, un wan du daut ieescht nich mea jleichst, dan kaust du daut vekjeepen. Wan een Maun sikj eene Fru befrieen deed, dee kunn erwoaten, daut de Fru wudd aules doonen fa dän Maun, waut dän Maun wull haben. Un wan dee daut nich deed, dan socht hee sikj eene Uasoak, dee to scheiden. Un dee kunn met een Rajcht sikj von de Fru scheiden. Dee Junges, waut soone Jedanken haben, aus daut, dee komen no Jesus un froagen no Rot. Un waut de Junges nich wisten, es, daut dee froagen dän gaunz basten Rotjäwa. Dee froagen dän Rot, wäa doa dolla om dee befriedet Läwen rom jeef, oba nich bloos om de Mana, oba uk om de Frues krakjt soo väl. Dee froagen dänjanjen Rot, wäa doa krakjt soo väl om Frues rom jeef aus om Mana. Dee froagen dänjanjen Rot, wäa gaunz aum Aunfank de Famieljes jemoakt haud, daut wia de Author von befriede Läwes. Dän froagen dee. Un soo hia es de Auntwuat, waut Jesus jeft to dise Junges. En Varsch 4. Un wada, Jesus, dee auntwuat emma opp wundaboare Wäaj. Dee woat nich sea väl mol jlikj to auntwuaten un sajen, waut de Junges weeten wellen. Dee frajcht met eene Froag trigj, soo daut dise Junges woaren doaräwa denkjen un selfst utlajen ooda selfst sikj daut kloa moaken, waut doa fält ooda waut rajcht es to doonen. Soo Varsch 4, Jesus kjemt met de Auntwuat un sajcht dee, hee auntwuat an un säd: Hab jie nich jeläst? Nu moakj, waut Jesus doa deit, wan een Farisäa to froagen: Hast du nich jeläst? Daut es eene Offense, daut es mea aus dän veachten. Wäajen de Farisäa, dee hauden aules jeläst, waut doa to läsen jinkj. Dee kunnen de Bibel von väaren bat hinjen utwendich, väle von dee. Un soo, wan Jesus dee fruach: Hab jie nich jeläst? Jo, dee hauden jeläst. Oba waut de Farisäa jedonen hauden, dee hauden nich daut jeläst, waut dee sullen läsen, ooda daut soo vestonen, aus dee daut sullen vestonen. De Farisäa, dee hauden een Jesaz, waut dee säd, du kaust een Dinkj doonen, oba waut es nu rajcht un waut es nich rajcht? Nu, waut Jesus hia sajen deed to de Farisäa, es sea, sea wichtich. Dee sajcht es dit: Hab jie nich jeläst, daut dee, dee de Menschen jemoakt haft, een Maun un eene Fru muak? Hab jie daut nich jeläst? Jie han aules jeläst, un ekj weet, jie han, oba hab jie daut nich vestonen, waut Gott gaunz aum Aunfank deed, aus hee de ieeschte Famielje moaken deed? Hab jie daut nich jeseenen, en aundre Wieed? Un weet jie, daut es sea wichtich, daut wie daut seenen, wäajen de Farisäa, dee wieren väajeloagen worden. De Farisäa, dee wieren aunjeschmäat worden. De Farisäa, dee läwden to dee Tiet en eene Welt, krakjt soo aus wie vondoag doonen, wua doa Vehältnissen twei sent, wua Eheläwes nich schaufen, wua wie ons jachten en ons Famieljeläwes, wua väle von onse Leew utjestorwen. Un en dän, wan du en soon Vehältnis best met diene Fru ooda dien Maun, dan es daut sea schwoa to weeten, waut es rajcht, waut, en eene Welt, wua de Welt ons sajcht, daut du brukst nich, un wua de Welt ons sajcht, woo een befriedet Läwen saul schaufen, doa es daut schwoa, eenjemol to seenen, waut rajcht un waut orrajcht es. Ooda veleicht kjemst du von eene Kjoakj ooda eene Grupp, wua dee die han väajeloagen, waut een befriedet Läwen saul sennen. Veleicht han Veleicht haft irjent eene Religion ooda diene Elren die jewäsen, waut een Famieljeläwen saul sennen. Un daut es wiet auf von waut du jleefst es de Woarheit, oba en soone Welt aus daut, es daut eenjemol schwoa to weeten, waut es Gott sien Wellen fa ons befriedet Läwen. Un Jesus deit waut sea, sea wichtich. Dee brinjt dise Menschen gaunz, gaunz aum Aunfank aun un dee sajcht to dän: Well jie weeten, waut doa rajcht es? Well jie weeten, woo daut saul sennen? Kjikj mol no de ieeschte Ehe, waut Gott jemoakt haft. Dee sajcht, dee, waut aum Aunfank de Menschen muak, dee muak een Maun un eene Fru. Un daut es sea simpel, daut es sea eefach, waut Jesus to sajen haft. Oba waut Jesus hia deit, es dee, woo mott ekj dit opp Dietsch sajen? Dee haft dän Motstock soo huach opp, toom daut jieda eena, waut doa woat horchen, nich bloos von de Farisäa, oba uk von de baste Menschen, von de Weltmenschen, waut doa noch niemols han von befriedet Läwen jehieet, un Joaren lota, 2000 Joa lota von doa, Jesus haft de Bar soo huach opp, daut doa es kjeen Mensch, waut dit nich woat to hoolen kjrieen, un doa es kjeen Mensch, waut nich woat siene Uagen oprieten un sajen: Opp Iernst, Jesus, dit es waut ekj bruck. Wan hia es, waut Jesus sajcht, hee sajcht, wan jie wellen weeten, waut Gott sien overarching plan ooda dän gaunz äwaaulen Plon es fa jun befriedet Läwen, hia es daut. Twee Persoonen, een Maun, eene Fru. Un dan sajcht hee en Varsch 5, un hee säd: Een Maun woat Voda un Mutta veloten un sikj met siene Fru vebinjen, un dee twee woaren eent woaren. Dee twee, dee woaren eent woaren. Un dan sajcht hee en Varsch 6, un dan, horch noch een Wuat, hee sajcht, un dan woaren dee twee, okay, dan sajcht hee, dan woaren dee twee een Fleesch sennen, un waut Gott toopjebrocht haft, daut saul een Mensch niemols mea utenaunda brinjen. Nu, hia es waut sea deep benn, wan en de Welt, wua wie läwen, ha wie välmol jeseenen, daut wie befrieen ons un wie sent twee veschiedne Persoonen. Un dan, wan wie ons befriet han, dan ha wie noch emma twee veschiedne Persoonen. Un dan, wan wie unja daut selwje Dak läwen un wie wellen no Gott sieekjen, wie wellen strieden, wie wellen Leew han, dan ha wie noch emma twee veschiedne Persoonen. Un Jesus sajcht: Nich mea. Von dän Dach aun, wua jie junt befriet han, es doa een Fleesch. Von dän Dach aun, aus jie befriet sent, sent jie nich mea twee, oba jie sent eent. Un ekj weet, wie han eene schwoare Tiet daut to vestonen, wan wie nich seenen, waut doa aunjeit, oba kjikj bloos mol no dit. Miene Fru un ekj han een Blaut, ooda een Papia, un dit es een Papia, oba daut haft twee veschiedne Sieden. Un dise veschiedne Sieden sent soo veschieden aus woaren kaun, pink un blau. Dee han veschiedne Nomes doaraun, dee han veschiedne Dinja, waut dee jlikjen. Wie denkjen veschieden, wie jleewen veschieden, wie han veschiedne Wäaj, woo wie jlikjen jeleeft to sennen, wie han veschiedne Wäaj, woo wie jlikjen to leewen. Wie sent twee veschiedne Welten, oba wie sent nich twee, wie sent eent. Un Jesus sajcht, von dän Dach aun, wua jie befriet sent, dan sent jie nich mea twee, nu sent jie eent. Wäajen wan Gott waut haft toopjebrocht, een Dach wieren daut actually twee Papieren, miene Fru un ekj bakten dee toop, oba wie han met Glue toopjebakt, met Liem toopjebakt, daut wan du dise twee Papieren, waut eemol twee wieren un nu eent sent, waut uteneen rieten, daut woascht du niemols moakjen. Daut es onmäajlich, daut du dee jemols wada woascht to twee moaken. Un Gott sien Glue, by the way, daut es daut baste, waut du finjen kaust. Wan Gott haft von twee eent jemoakt, dan woascht du daut niemols mea to twee moaken. Un waut Gott hia sajcht, daut es bloos, du saust goanich. Du saust daut goanich to twee moaken. Un wie froagen ons foaken, okay, wuarom nich? Wuarom sell wie nich mea ons scheiden, wan wie eemol han disen Bunt jemoakt? Bloos wäajen Gott sajcht? Lot mie gaunz kort to die sajen, wan Gott jesajcht haft, dan es daut äwa jenuach Uasoak, daut du woascht doa horchen un doonen, bloos wäajen hee es Herr von ons Läwen. Oba kaust du die väastalen, waut daut deit, wan du daut wurscht tweirieten, ooda proowen utenaunda to rieten? Du hast kjeen Wajch, krakjt endoont woo sorjfältich du daut woascht doonen, krakjt endoont woo careful du best, krakjt endoont waut du deist, du hast kjeenmol, kjeenmol een Wajch, daut du dit woascht utenaunda rieten un daut woat foadich bliewen. Weet jie, wuarom Divorce ooda Scheiden soo wee deit? Fa dee, waut daut doonen, uk fa de Kjinja un fa de Menschen doarom. Wan daut krakjt es, wan du daut Läwen ooda daut Hoat utrieten deist ut dien Partner, ut die selfst. Un Jesus sajcht, waut ekj hab to eent jemoakt, saul een Mensch niemols mea to twee moaken. En onse Welt von Mathematikers, doa jleew wie, eent, na noch eent, daut jeft twee, oba nich een befriedet Läwen. Een befriedet Läwen es eene Persoon plus eene Persoon, een Fleesch. Un daut haft Gott ons daut jemoakt un hee sajcht, daut saul niemols mea utenaunda woaren. En dän Commitment, ooda dän Bunt hab wie eenjemol vejäten, woo wichtich daut bie Jesus es. Un hee haft dän Motstock soo huach opp, daut een jieda eena, waut daut hieet, to jane Tiet vondoag, dee woat krakjt weeten, waut daut meent. Wan wie een Fleesch sent, dan es doa nich een wichtja aus de aundra. Dan woa wie nich een haulwe von dise Sied utloten. Dan woa wie nich een mea achten aus dän aundren, ooda dan woat de eena nich mea väa to sennen haben aus de aundra. Dan hab wie nich soo, daut eena kaun aules sennen un de aundra mott aules metmoaken. Wiels de Kjoakj, soo aus de Kultua to dee Tiet wia, aus dee vondoag en väle, väle Kjoakjen, opp väle Städen, daut wie jleewen, daut de Fru es doa toom met dän Maun befriet sennen un dän Maun schaftich moaken, un soo schwind dee daut nich deit, dan deit dee nich äare Oabeit. Wie sent een Fleesch jeworden. Un wan du daut mau eemol woascht vestonen, dan woascht du enwoaren, aus du een Maun ooda eene Fru best, aus du jleefst, du hast daut Rajcht en diene Famielje ooda nich, dan mau eemol woascht du seenen, waut fa eene deepe Meenunk doa hia es. Nu, een Dinkj, waut wie väl mol äwaseenen doonen, es, wan Gott haft jesajcht, daut saul fa emma un fa emma soo daut sennen, daut es nich een Contract. Een Kontrakt to unjaschriewen es een Dinkj. Wan een Kontrakt haft een Limit ooda eene Tiet. Wan jie noch mol een Kontrakt unjaschriewen, dan doo jie unjaschriewen, waut de Kontrakt voll es ooda waut de Kontrakt verbie es. Oba doa kjemt een Dach, wua daut toom Enj kjemt. Oba wan wie een befriedet Läwen haben, daut es nich een Kontrakt, daut es een Bunt. Daut es een Pakt, waut wie moaken, un daut es fa emma un fa emma. Weet jie, woo dee ieescht mol deeden een Bunt moaken em Oolen Testament, ooda en de Bibeltiet? Wan twee Persoonen wudden een Bunt moaken, een Vespräakjen moaken, daut wia nich bloos een Pinky Promise. Okay? Waut dee deeden es, dee wudden een Beest nämen, dan wudden dee daut enne Medd oppschnieden, dan wudden dee de twee Bieta von een Beest, aus dit hanlajen, utenaunda lajen. Dan wudden dee twee Persoonen, entwäda Kjennichs ooda wäa emma dee deed een Bunt moaken, dee wudden doa tweschen stonen, dan wudden dee sajen, daut wie moaken een Bunt, een Vespräakjen, waut wie niemols, niemols, niemols en ons Läwen woaren bräakjen. Dan musten dee doa säwen mol soo dit emma derchgonen un romgonen un derchgonen. Bloos toom sajen, daut dit Bunt es fa emma. Un wan du die wuagst, ons dän Bunt to bräakjen, soon Vespräakjen to bräakjen, daut wia krakjt soo väl aus du sajchst, dän Dach, wua ekj daut woa bräakjen, kjenn jie to mie soo doonen, aus wie to daut Beest jedonen haben. Daut wia daut Bilt. Daut wia sea iernst. Un krakjt soon Bunt, sajcht Gott, es daut, wan du een Bunt moakst met diene Fru, met dienen Maun. Wie moaken een Bunt, waut doa niemols mea jeit to bräakjen. Wie moaken een Bunt, waut doa niemols jeit trigj to twee to moaken. Aus du daut west ooda nich. Hab jie mol opp de Kjastdach, nu, Kjasten sent sea cute. Hab jie mol jehieet, woo dee sikj aule Sorten vespräakjen doonen? Ekj meen, daut es meist toom lachen. Dan vespräakjen dee sikj, daut dee woaren sikj leewen un dee woaren sikj tru sennen. Un jie haben noch kjeenmol jehieet, daut dee sajen, ekj woa die soo lang tru sennen ooda soo lang leewen, bat du nich mea woascht, ooda wan du mie aules jefst, waut ekj well, dan woa ekj die uk, oba wan nich, dan woa ekj die uk nich. Wie vespräakjen ons, tru to sennen, to leewen un disen Commitment to hoolen, fa emma. Aus daut goot jeit ooda schlajcht jeit, aus wie rikj sent ooda oam sent, aus wie jesunt ooda krank sent. Oba weet jie, daut sent mea aus Wieed. Wada, ieescht emol en dän Kontext, wua Jesus dit sajen deed, woo väl mol Kjasten worden aufjehoolen, un ekj hab mie väajenomen, wie woaren daut fa de näakjste Joaren uk soo doonen. Aul dee von junt, waut sikj wellen befrieen, jie haben emma dise feine Symbols doa, nich? Dise Symbolen, wua jie dan entwäda een Kjandel aunstäakjen von twee, un dan daut es daut Bewies, daut twee sent nich mea twee, oba dee sent eent. Ooda jie dan Saunt toop schedden, ooda jie dan, waut doo jie noch aules? Liquids toop jeeten. Un dan saj jie daut, wan jie dit kjennen utenaunda trakjen, dan meent daut, daut wie kjennen onse Ehe uk, oba jie kjennen nich. Soo, daut es daut Bilt, daut jie sent eent jeworden. Waut wie wellen aunfangen to doonen, soo aus de ieeschte en de Bibeltiet deeden. Waut dee deeden es, daut dee, wia nich een Pastor to dee Tiet, oba dee, waut dee toop truen, dee wudd dän Briegaum siene Haunt nämen, dan wudd dee doa nenschnieden met een schoapet Massa, oba daut Bloot wudd schälen. Dan wudd dee de Brut äare Haunt nämen, dan doa nenschnieden, oba daut Bloot wudd schälen. Dan wudden dee de rajchte Henj soo dit toop moaken, dan wudden dee doa een Strank rombinjen. Un daut wia daut Symbol, daut daut Bloot es nu derchenaunda. Un 3. Mose sajcht daut, daut een Mensch sien Bloot, ooda een Mensch sien Läwen es en daut Bloot bennen. Un soo daut wia daut Symbol, daut jun Bloot es nu derchenaunda, june Células sent derchenaunda. Un wan du west daut utenaunda brinjen, wan du west dien Bloot trigj haben fa die, dan motst du dien Partner doot moaken. Wan daut woat niemols mea schaufen. Okay? Un daut es waut dee daut deeden, välmols to dee Tiet. Un moakt junt doafäa reed, wan jie junt wellen befrieen. Daut meent bloos, daut wia sea, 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 sea iernst. Wan Gott haft von twee eent jemoakt, dan sent dee niemols, niemols mea twee. Du kaust die scheiden von diene Fru ooda dien Maun, oba du woascht nich mea twee sennen. Du best doawäajen eent met dise Persoon. Un dän Dach, wua du daut woascht vesieekjen to doonen, dan woascht du weeten, waut et kosten deit. Nu, ekj well sea kloa moaken dit, un daut es, wie wellen nich dit doonen, unja daut selwje Dak läwen un sajen, wie woaren oppmoaken schaufen, wie woaren toop bliewen, wie woaren toop bliewen, dan jane dree Dinja nich doonen. Wan jie dit wellen doonen, dan well jie jane uk doonen. Jie wellen nich unja daut selwje Dak läwen ooda bloos toop bliewen un doch soo läwen aus twee Persoonen. Wie wellen eent sennen, wie wellen toop no Gott sieekjen, wie wellen toop strieden, wie wellen toop Leew buen, wie wellen daut toop doonen. Wäajen de Commitment ooda de Bunt haft to doonen met toop sennen. Nu, woo kjenn wie daut moaken schaufen? Un wada, ekj well gaunz, gaunz kort sajen, dee dree Dinja mott wie doonen, toom daut moaken schaufen. Oba ekj well een mea Dinkj sajen, wua ekj eejentlich nich jewist hab, wua ekj daut well nenpaussen, oba daut es soo sea wichtich. Un krakjt en disen Tekst sajcht Jesus daut soo kloa, aus daut sennen brukt. Daut es actually bloos een Dinkj, waut Jesus en disen Tekst sajcht, waut jie sellen doonen, toom daut moaken schaufen. Horcht mol, waut daut sajcht. Un dit sajcht hee to de Mennoniten en 2021. Ekj weet nich, to daut schrift hee daut mol. Wie aus Dietsche, wie haben eene Irrlia metjekjräajen, daut wie sajen, daut wie sellen Mama un Papa jehuarsom sennen bat dän Dach, wua wie stoawen. Un daut es eene Lia von Soton. De Bibel sajcht niemols, daut du sust Mama un Papa jehuarsom sennen bat dän Dach, wua du stoafst. En Efeesa Kapitel 5 un 6, doa sajcht de Bibel, daut du sust diene Mama un Papa jehuarsom sennen. Oba daut sajcht niemols bat dän Dach, wua du stoawen deist. Hia soo sajcht daut, horcht mol, waut Jesus sajcht. Varsch 5. Un hee säd: Een Maun woat Voda un Mutta veloten un sikj met siene Fru vebinjen, un dee twee woaren eent woaren. De eensje Bedinjunk, waut Jesus hia en disen Kontext haft, es Mama un Papa veloten. Woo wichtich daut es, daut wie dit lieren, daut wie kjennen nich mea aun Mama un Papa henjen, wan wie ons eent moaken. Un weet jie dän Joke, waut doa sajcht, daut, wuarom es Adam de jlekjlichsta Mensch unja de Sonn? Dän Joke kjemt Jesus met äwa Deel. Wäajen dee haud nich eene Schwäagra. No, it's a joke, oba daut es soo wichtich. Jana haud jesajcht, daut es jlikj soo, daut daut emma soone domme Schwäagra sent, siene Fru weens haud sea fein jejlekjt. Weet jie waut? Wan jie dit een Dinkj nich woaren to hoolen kjrieen, dan sie jie onbedinjt en Trubbel aus eene befriede Lied. Un hia es wuarom. Hendrik, west daut Bilt aun? Ooda es dien Bilt wajchjekomen? Wan jie befriet sent, dan sie jie nich mea twee. Jie wieren mol twee veschiedne Individuals. Jie wieren mol twee veschiedne Persoonen. Un jie komen von twee veschiedne Famieljes. Un dise Famieljes sent meist soo veschieden aus schwoat un witt. Sie jie mol enjeworden, daut june Elren von de Fru äare Sied, von de Maun äare Sied denkjen veschieden? Waut jleew jie woat passieren, wan jie dise Famieljes woaren jehuarsom sennen, wan jie befriet sent? Denkjt doa mol aun. Doa es kjeen Wajch rom, aus daut jie woaren junt doll woaren un jie woaren junt veleicht met de Tiet scheiden ooda jie woaren unja daut selwje Dak läwen un soo läwen aus twee Persoonen. Wäajen wan jie sellen een siene Famielje jehuarsom sennen, uk dän aundren siene Famielje jehuarsom sennen, dan woa jie onbedinjt en Trubbel sennen, dan kjenn jie eene niee Famielje nich buen. Jie moaken nich mea dise Famielje, jie sent nich dise Famielje, jie moaken eene niee Famielje unja de Sonn un daut es june Famielje. Daut es nich am siene ooda äare Famielje. Un daut es soo wichtich, daut wie vestonen, wada. Daut meent nich, daut jie june Elren nich sellen respakjten, daut meent nich, daut jie dee nich sellen no de Rot horchen, wan jie wellen, oba jehuarsom sennen es von dän Dach aufjeschnäden. Nich bloos jie brucken nich mea, oba väl mea, wan jie woaren jehuarsom sennen, dan woa jie sindjen. Von dän Dach aun. Daut es soo wichtich, daut wie daut lieren. Un Jesus sajcht, wan jie wellen von twee eent woaren, toom nich wada twee sennen, dan velot de Mama un Papa un siet eent. Lot daut june oole Kapitel sennen, lot daut june oole Famielje sennen, foat soo foaken han aus waut jie wellen, oba lot daut nich een jehuarsomet Relationship sennen, waut doatweschen es. Doa es een kjliena Jung, dee kjemt een Dach no sienen Papa un sajcht hee: "Von wua komen Babys häa?" Un de Papa sajcht: "Well, doa wieren Adam un Eva un Gott haud dee jemoakt un aus dee ieescht toop schleepen, dan hauden dee Babys, dan wossen dee opp un dee hauden met de Tiet Babys, dan befrieden dee sikj un dee hauden Babys un hia sent wie vondoag un wie schleepen un wie haben Babys." Un de kjliena Jung es een bät puzzled un dan rant hee no siene Mama un sajcht de Mama: "Wua komen Babys häa?" Sajcht de Mama: "Well, väle Joaren trigj, Millionen Joaren trigj, dan wia mol een groota Explosion, doa wia een Big Bang, un dan jeef daut eene Welt, un opp de Welt wia een Dach Läwen, un daut Läwen jeef Tieren, un daut jeef Open, un Millionen Joa lota, dan met eemol jeef daut von de Open Menschen, un daut es, wua wie häakomen. Wie komen von Open häa. Un dan kjemt de kjliena Jung trigj no de Papa un sajcht: "Daddy, du hast mie väajeloagen." Un dan sajcht de Daddy: "Bloos nu kjan ekj, diene Mama vetalt von äare Sied von de Famielje." Nu, veleicht sent wie nich soo veschieden aus daut aus Famieljes, oba wie sent veschieden. Un wan jie nich woaren lieren, dän Nowelbaunt auftoschnieden, un daut hieet sikj domm, soo aus ekj daut saj, oba wan jie nich woaren lieren, dän Nowelbaunt auftoschnieden, dän Dach, wua jie befrieen, dan sent jie en Trubbel. Un emma wada, miene Fru un ekj brucken disen Utdruck to junge Couples, waut sikj befrieen, es, wie kjanen soo väl Famieljes, dee han werkjlich dän Nowelbaunt aun Mama noch emma aun. Daut es soo onjesunt aus et kaun sennen. Jesus sajcht, daut mott foadich jemoakt, jie moaken daut auf, un jie moaken eene niee Famielje unja de Sonn, wan et schaufen saul. Goot. Ekj well Annie fa ons, dee well nopp komen, por favor. Un kaust daut Bilt loos, Hendrik, por favor. Un fa de näakjste poa Minuten jankat mie bloos met Annie toop hia to setten un some Dinja spazieren un jie kjennen dusent Froagen froagen, wan jie wellen, un derft auntwuaden, waut ekj nich hab, soo. Ekj jleich Annie väl to sea, om daut ekj dee nich lot vetalen. Un ekj hab von Aunfank aun jesajcht, ekj wudd jleichen, daut dee wudd aul dise Bootschoften jedonen haben, wiels Annie es de Persoon, waut mie haft jeholpen, de mieeschte von dise Dinja reed to moaken un derchtoarbeiden un derchtobäden un besonda to läwen. Un soo, Annie es de kjlieekjste Persoon, waut ekj en mien Läwen jekjant hab. Un dee kaun, ekj meen, wan jie weise Ideeen wellen haben un jie eensjemol von mie een Deel Dinja lieren, daut es wäajen Annie haft mie dee jelieet. Soo, waut mie aunjeit to doonen es Annie bloos een poa Froagen to froagen. Un ekj go some von dise Dinja bekjikjen, waut wie haben jedonen. Un wie haben aul een poa Dinja doatweschen jehaut, wan jie vejäten haben, dan veleicht een poa, na, een poa Dinja repeaten ooda fresch wadaholen. Oba een Dinkj, waut mie aunjeit, es, jie sellen moakjen, es, daut wie haben fa too lang bloos dän haulwen Kjarpa Christi loten vetalen to ons. Denkj doa mol aun. Fa too lang hab wie dän haulwen Kjarpa von Jesus sien Kjarpa stell jehoolen. Un daut es, wie haben bloos de Mana loten to ons vetalen. Un woo wichtich daut es, daut wie, besonda en disen Case, wua wie von befriede Läwes vetalen, wie sent soo veschieden jemoakt un wie haben soone veschiedne Welten, daut de Frues aunfangen to de Mana to sajen, dit es wäa wie sent, dit es waut wie wudden jleichen, dit es waut ons fält. Un soo, anyways, Annie, ekj frei mie, daut du met mie toop best un du hia kaust ons aule Sachen lieren. De Uasoak, wuarom ekj Annie hia hab, es wäajen, emma wan ekj prädjen doo, besonda aun befriedet Läwen, dan, wan wie tus sent, dan, jo, dan sajcht dee, du sajchst latst, de Mana sellen soo to de Frues. Un nu hab ekj waut toom jäajen, jo. Just kidding. Soo, waut wurscht sajen, Annie, von ons ieeschtet Punkt ooda ons ieeschtet Thema, wua wie vetalden von toop no Gott sieekjen? Es doa irjentwaut, waut du wurscht jleichen, veleicht een bät dolla to elaborating ooda to highlighten ooda veleicht von diene Sied sajen, waut du wurscht jleichen de Frues ooda Mana to sajen von daut? Well, ieescht well ekj sajen, daut Tocayo jlikjt een bät äwadriewen. Wie doonen een Deel Dinja toop, oba ekj sie nich daut Brain, daut Vestaunt. Oba daut es bloos daut Jnekj. Jo. No Gott sieekjen en een befriedet Läwen es sea wichtich. Wäajen dien Partner, dee kaun kjeenmol daut fellen en dien Hoat, waut Gott kaun fellen. Gott auleen kaun daut fellen. Un dan mott wie daut bie Gott sieekjen un nich bie ons Partner. Daut es sea wichtich, daut wie auleen met Gott Jemeenschoft haben, daut wie auleen met Jesus vetalen un ons de Leew holen von Jesus, waut ons fält jieda Dach. Noch mol, wan ekj hab nojeloten met Jesus vetalen, dan opp eemol spieet sikj mie soo, Tocayo es nich mea soo fein to mie aus dee jeweenlich es. Un ekj velang mea, mie spieet sikj soo, dee wudd mie mol sellen halpen ooda veleicht no aunfoten ooda weet nich, irjentwaut stemt bloos lang nich. Un oba dan opp eemol dan felt mie bie, daut daut licht äwahaupt nich aun Tocayo, daut ekj hab vejäten met Jesus Jemeenschoft to haben. Un wan ekj dan trigj go no Jesus un mie dolsat un bäd un mie lot fellen von Jesus siene Leew, daut spieet sikj soo, doa passieet dan een Wunda. dan opp eemol es Tucker jo wada de basta Maun un dee es emma. Oba somehow vejät wie daut, wan wie jleewen, daut ons Partner woat ons erfellen un dee kaun daut nich. Un bloos Jesus kaun daut doonen un daut es wundaboa, woo daut een Unjascheet moakt. Un dan es daut uk sea wichtich, daut wie lieren toop Gott to danken un toop Gott lowen un uk toop schwoare Dinja derchbäden. Ekj un Tucker, jo, haben foaken to Menschen jesajcht: "Got no Jesus un vetalt dän june Sorjen un dee woat junt Ru jäwen." Oba daut jratste un daut wundaboaschte es, daut selfst to erfoaren. Mie es daut soo sea väl wieet, daut ekj un Tucker kjennen toop ons dolkjneeen un bäden. Un daut wie en de schwoaste Tieden kjennen Ru kjrieen bie Jesus. Jo. Un daut es een Säajen, daut es een Säajen to erfoaren, daut wie aus eene Ehe kjennen toop no Gott sieekjen. Eent von de Dinja, waut wie ons hauden väajenomen, aul ea wie ons befrieden, wia, daut wie wudden jieda Dach noda no Jesus komen. Eenje Tieden es daut leichta jewast, aundre Tieden schwanda. Oba dit Väanämen, daut haft ons väl jeholpen, bestendich to bliewen, doaraun daut wie no Gott sieekjen. Wan wie eemol trigjkjikjen un wie dan noch mol onse oole Tagebücha läsen, un dan seenen wie doa, woo väl wie haben oppjeschräwen von onse Jemeenschoft met Gott. Un wie weeten, wie haben daut jelieet, daut es eene butajeweenlich groote Krauft doahinja, wan wie aus Ehe toop no Gott sieekjen. Dankscheen, Annie. Ekj wudd eent jlikj doatoo to sajen. Ekj weet, väle von junt sent derch de Tiet no ons perseenlich jekomen, Annie un mie, ooda no some von de aundre Couples hia en onse Leidaschoft, un haben jesajcht, wie haben een Commitment jemoakt, om toop no Gott sieekjen. Oba wada, wan wie junt wellen, oh, wan wie daut kjennen seenen, woo wichtich daut es, un wan jie daut leeten von Gott em Hoat nenschriewen, woo wichtich daut es, daut wan jie nich toop bäden doonen, aule Dach, un toop no Gott sieekjen, moakt een Commitment, daut jie daut vondoag woaren aunfangen. Daut es soo sea wichtich. Jo, wada, wie weeten väle von de Dinja nich, woo wie dee wudden haben derchjemoakt, wan daut nich doawäajen wia un soo. Thanks, Annie. How about daut tweede, wua wie vetalen von Strieden? Un doa hab wie ons Share von jehaut. Ekj un Annie strieden ons väl. Un meist emma wäajen dee oajch es, oba wie strieden ons. Jlikj soo, un wie haben een Deel Dinja jelieet selfst, oba een Deel Dinja emma jelieet ooda jeseenen. Oba waut wurscht du doavon sajen? Waut wurscht du ons kjennen Rot jäwen aus Couples, ooda waut wurscht du Couples kjennen sajen von daut? Hia jlikj wie nich soo von to vetalen. Spieet sikj soo, wie finjen kjeenmol krakjt dän rajchten Wajch toom strieden. Daut jeit emma frakj. Oba eent von de wichtje Dinja, waut fa mie, jo, waut fa mie wichtich es, en Denkj to hoolen, daut es, daut ekj woa kloa denkjen kaun, uk wan wie en Trubbel sent. Doa sent eenje Dinja, waut soo to sajen de Däa to ons Vestaunt toomoaken un wie kjennen nich kloa denkjen. Soo aus oajren ooda doll sennen un beleidicht sennen, nekschen ooda roaren. Daut sent Jefeelen, un wan wie dee loten leiden, dan kjenn wie nich kloa denkjen un wie kjennen uk nich eene Leesunk finjen to ons Trubbel. Oba wan wie daut kjennen lieren, daut morjen, wan wie en Trubbel sent, daut wie kjennen kloa denkjen, dan kjenn wie seenen, waut de Trubbel es, un dan kjenn wie entscheiden, waut daut baste es fa onse Ehe un fa onse Ehepartner. Foaken mott wie dan ons deemootjen un toostonen un to ons Partner sajen, daut waut ekj deed, wia oajch, ekj haud daut niemols sullt doonen, un kaust du mie daut vejäwen? Soton well ons emma enbillen, daut daut toostonen, daut ekj oajch wia, daut moakt die vespälen. Oba krakjt daut Jäajendeel passieet. Wan wie kjennen daut toostonen, wua wie oajch wieren, un om Vejäwunk froagen, daut moakt ons, daut jeft ons Fräd un daut moakt ons siegreich. Soo wurscht du sajen, Anni, daut, un ekj jleew, wie vestonen, waut du sajchst, daut wie haben ons mea Dinja em Läwen väajenomen, soo aus nich beleidicht sennen. Anni un ekj muaken mol eene Entscheidunk, wie wellen kjeenmol mea beleidicht sennen. Un doamet denkj ekj, aus wie motten emma dän Näakjsten denkjen, halpen, enne Städ ons selfst, wan wie vejäten doavon, daut wie ons beleidicht feelen. Nu, daut es soo wichtich. Ekj weet noch, daut ieeschte Mol, aus ekj mol hieed, daut Beleidjen es eene Sind. Un ekj docht soo, daut hast du die utjedocht, oba denkj bloos mol, waut Beleidjen deit. Väl dankscheen. Denkj bloos mol aun, waut Beleidjen deit, wan du die beleidicht feelst, dan deist du sest nich aun die konzentrieren, die fokussen. Un soo, wie neemen ons mol väa, wie wudden ons niemols mea beleidicht feelen. Oba daut kjemt doaropp aun, jieda Mol nich. Oba du vetalst von roaren. Meenst du, daut Roaren es oajch, wan wie ons strieden? No. Okay. Daut, ekj jleew, kjeent von dise Jefeelen es oajch. Gott haft ons Jefeelen jejäft met Fliet. Un de Jefeelen onbedinjt sent nich oajch, oba wan wie dee loten äwahaunt nämen. Wan wie bloos denkjen, nu oaja wie ons un wie loten onse Wut gonen ooda roaren, un ekj roa väl un ekj roa uk, wan wie Trubbel haben. Oba dan mott ekj soo foaken, dan opp eemol catch ekj mie doa aun un ekj roa bloos onen opphieren un ekj kaun aun nuscht denkjen. Ekj roa bloos. Un ekj weet äwa däm nich mol, waut ekj jesajcht hab ooda waut Tokayo jesajcht haft, wan daut blockt eefach mien Vestaunt. Un dan mott ekj eefach ieescht mol sajen, okay, nu hia opp met roaren un lot dien Vestaunt kloa woaren, wan Trubbels schaufen nich opptoriemen, wan onse Jefeelen äwahaunt nämen. Jo. Kaun ekj doa gaunz kort waut to sajen, Anni? Un dit woa ekj to junt Mana sajen von eene Fru äa Perspektiv. Ekj hab met Klompen Mana jerät, waut uk Frues haben, waut dolla introvert sent un nich sea leicht vetalen. Some Menschen, some Frues expressen sikj, wan jieda denkjt, dee vetalen emma ea dee denkjen. Miene Fru, dee denkjt väl ea dee sajcht. Un soo, eensjemol kjemt sikj mie daut too lang väa, waut dee stell es, ea dee vetalt. Un daut jie woaren oppaussen, daut jie nich bloos schuwen un schuwen woaren. Wan jie dolla ekj schuw, daut Anni woat waut sajen, je stella woat dee. Un daut haft nuscht to doonen met daut see oajch deit, oba see es een Introvert un jie Mana, waut soone Frues haben, ooda vice versa, eensjemol es de Maun, waut doa stell es, un de Fru pusht bloos un pusht bloos. Wan jie soo daut sent, pausst opp, daut jie nich bloos schuwen un schuwen, because dan woat jun Partner bloos roaren un dee kaun nuscht äwa dee brinjen, soo, siet jeduldich. Saj ekj daut rajcht? Een aundret Dinkj, waut wie ons uk haben väajenomen, es, daut wie woaren nich loten onse Trubbels oppklompen. Foaken passieren doa kjliene Dinja derch dän Dach un ons haft daut wee jedonen. Un soo foaken woaren soone Dinja oppklompen. Wie denkjen soo, oh, daut es nich soo schlemm. Un, oba doa kjemt de Dach, wua daut een groota Klompen jeft un daut brakjt derch un dan jeft daut een groota Trubbel. Un wie haben ons väajenomen, wie wellen nich loten onse Trubbels oppklompen. Un doatoo hab wie ons väajenomen, daut wie wudden jieda Dach, ea wie schlopen gonen, wudd wie ons froagen om sikj, waut haud ekj vondoag sult aundasch doonen? Un doamet daut ekj wellich sie to froagen, dan mott ekj uk verut mie reed moaken un sajen, okay, veleicht woat dee waut sajen, wua ekj nich hab aun jedocht, ooda eensjemol sie wie uk enjeworden, doa wia een Trubbel. Oba wan ekj wellich sie to froagen, waut haud ekj sult aundasch doonen vondoag, daut ekj mie uk reed moak, ekj woa nich beleidicht sennen, waut dee sajcht, un ekj woa reed sennen, bie to jäwen un om Vejäwunk to froagen. Dankscheen, Anni. Dankscheen. Ooda von daut dredde Dinkj, wua wie vetalen von, woascht du mol vetalen, waut wie sellen leew moaken? Weetst du, leew moaken un leew buen, daut sent sea veschiedne Dinja. Waut hast, wan du trigj denkjst aun daut Thema, waut hast du von to sajen, ooda waut wurscht du ons jlikjen, ooda aus Couples jlikjen mettojäwen un Moot moaken to doonen? Ekj denkj dan aun aul dee dree veschiedne Sorten von Leew, wua wie hia aul ea von jehieet hauden. De romantische Leew, de Frintschoft-Leew un de hanopfarende Leew. Un ekj jleew, wie weeten aula, waut de romantische Leew es. Wie haben jlikj aula dise Flottakjes en de Moag jehaut, besonda aum Aunfank, aus Tokayo mie aun de Haunt foot. Un aus dee mie daut ieeschte Mol kust, daut wia daut, wow, nich? Oba wie feelen nich emma soo daut. Un ons fälen dise aundre Sorten von Leew uk. Un besondasch wan ekj räd von mien Poat aus eene Fru, ons fält bloos sea needich, daut ons Maun uk ons basta Frint es. Daut es een grootet Poat von ons Läwen, daut Tokayo kaun met mie toop lachen un vetalen. Un waut mie besondasch moakt fein feelen es, wan dee ieescht waut deit ooda vetalt, soo aus Frind, un daut ekj mott lachen doaräwa. Un, weet nich, wan jie aus Mana trigjdenkjen, wanea es daut latste Mol, waut jie han actually june Fru een Lachen jemoakt? Met ieescht waut met äa toop doonen ooda vetalen, bloos spazieren, daut junt daut scheen jeit un du hast äa jelachen. Un ekj jleew, daut es een bät Dinkj, daut wie doaraun denkjen, uk aundre han, daut wie aus Frues woaren de Frint sennen to ons Maun. Een aundret Dinkj, waut mie Kaun ekj die kjlien bät aufhoolen doa? Horcht no daut. Wie jleewen, daut Mana fält daut krakjt soo goot un Mana fält goode Frind, daut es kjeene Froag, oba ekj säd latst, un ekj well daut wada sajen, daut 80 Prozent von aule Frues, waut en Counselor komen, wäajen befriede Trubbels, dee komen wäajen dit to han. De Maun es nich een Frint. Dee han goot mäajlich een seksuellet Läwen, oba dee sent kjeene Frind. Daut es sea, sea wichtich fa Frues, daut wie daut aus Mana hieren. Een aundre Area uk, wua mie daut väl wieet es, daut Tokayo mien Frint es, es daut hee vesteit mie to huggen, soo aus een Frint. Wan ekj trurich sie ooda wee jedonen opp irjent een Wajch, un wan Tokayo mie kjemt aunfoten un mie helt, daut spieet sikj soo aus de Halft von de Weedoag, dee veschwinjt doa bloos. Wan hee es mien Frint un hee vesteit mie auntofoten un to hoolen, soo aus een Frint. Un daut es mie sea väl wieet. Foaken, wan eena ieescht es een Stoot befriet jewast, dan opp eemol spieet sikj daut soo aus, nu ha wie ons aul jelieet Frind sennen un wie han ons jelieet toop schaufen, oba aules es soo iernst jeworden. Un daut spieet sikj meistens, daut Ehepoa sent entwäda Business Partners ooda Roommates jeworden. Un de romantische Leew es ieescht wieda raufjekomen. Un doaräwa wudd ekj jleichen to sajen, daut es soo wichtich, daut wie aun onse romantische Leew schaufen un Tiet nämen, toom plonen un ons väanämen, waut wie wellen doonen, toom dise Leew uk buen. Dankscheen, Noni. Hast du irjentwaut, sent doa irjent Punkten ooda irjent specific Dinja, waut du wurscht Moot moaken to doonen, daut wie lat seenen, ons Gras selfst wässren, ons Goaden, toom de Leew buen? Hast du irjentwaut, irjent Väanämen, waut du wurscht Moot moaken to doonen, specifically? Veleicht sull wie mol aula een bät von ons Drocket vejäten un mol wada een feina doano hoolen, nich soo? Daut es ieescht emol. Jie kjennen daut uk nanen fa een Date foaren ooda waut emma. Oba sat junt mol toop dol un beräd junt, waut jie wellen toop doonen, toom dise romantische Leew wieda buen. Ekj un Tokayo han ons väajenomen, daut wie wellen weens eemol de Moonat toop rutfoaren fa een Owentkost one de Kjinja. Oba buta daut doo wie foaken tus een Date han. Ons jeit daut scheen tus sennen, onjestieet. Un wie brinjen de Kjinja tiedich to schlopen. Un wie han een Koffe un seenen eenjemol toop een Movie. Un daut sent fa ons sea besondre Dates, wua wie tus sent, onjestieet, un wie han Tiet fa ons aun sikj. Een aundret Dinkj, waut wie ons uk han väajenomen, eemol de Wäakj to doonen, es, daut wie woaren von ons Sexläwen vetalen. Von Sex vetalen es nich leicht un daut kjemt kjeenmol von selfst. Soo doawäajen ha wie ons daut väajenomen, daut wie daut woaren doonen. Sex en de Ehe es fa beid, fa dän Maun uk de Fru, toom scheen gonen, krakjt krakjt likjen sea. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie op sent to ons om sikj un daut wie vetalen, waut wie expecten, waut fa ons schauft un waut nich deit. Un ekj wudd junt daut uk aula Moot moaken. Siet op unja junt aus Ehepoa un vetalt von dise Dinja. Dankscheen, Annie. Un ekj weet, jie woaren aula veschieden sennen. Mott wie opphieren? Es aul äwa Tiet, ekj hab nich mea de Klock oppjepausst. 5 minutes, okay. Gaunz kort, fa some von junt woat daut nich soo staut schaufen, jie sent aula extroverts ooda jie sent veleicht, ekj un Annie sent beides introverts, waut leicht jleichen tus to bliewen. Un wie jleichen tus to sennen, oba some von junt sent krakjt aundasch, jie wudden jleichen, eena von junt well emma wajchfoaren, aundra well tus bliewen. Jie woaren june Dinja veschieden doonen, ooda doonen, wäa jie aus een Koppel sent, oba vejät nich, daut jie woaren Tiet brucken, om dise Dinja buen. Jie woaren motten Tiet ut june Agenda plonen sennen, daut jie woaren daut doonen, aundasch woat daut nich mea schaufen, soo. Hey, gaunz kort von de latste Froag, noch de latste Punkt, waut wie hauden von dit. Es doa irjentwaut, waut du wurscht jleichen to sajen, ooda Moot moaken sajen, hey, woo kjenn wie dit Commitment iernst nämen, ooda woo kjenn wie doonen, daut et schauft? Fa ons hast du bloos, jleew ekj, noch kjeenmol eene Froag jewast, aus wie sullen toop bliewen ooda nich. Wie hauden daut, ea wie ons befrieden, 100 Prozent kloa jemoakt, daut wie wisten, daut es Gott sien Wellen, daut wie ons befrieen. Un dan weet wie uk 100 Prozent, daut es Gott sien Wellen, daut wie toop bliewen. Un wan jie ea nich wisten, daut Gott sien Wellen wia, wan jie befriet sent, haft Gott junt eent jemoakt, dan weet jie, daut jie sellen toop bliewen. Krakjt nu, daut jie aum Aunfank nich wisten. En dise Area hab wie ons väajenomen, daut wie woaren kjeenmol Divorce brucken aus een Threat. Wan doa Trubbel es, dan sajen, wan du nich woascht opphieren, dan woa ekj die scheiden. Daut hab wie väajenomen, woat nich en onse Wieed sennen. Un oba uk nich spusen äwa met aundre Frues ooda aundre Mana toop sennen, uk Divorce. De Option es doa nich, wie doonen nich daut threatening, oba uk nich doaräwa spusen. That's right. Dankscheen, Annie. Hey, hast du eene latste Idee ooda irjentwaut, waut du, wan wie hia to junt vetalen, wie wudden jleichen 80 Joa oolt ooda 90 Joa oolt to woaren un trigjkjikjen un sajen, daut haft een Unjascheet jemoakt aun de Couples. Un mie jeit daut soo, un Annie jeit daut soo, oba hast du eene Idee, waut du wurscht jleichen de Couples metjäwen sajen, wan jie dit eene Dinkj woaren doonen, daut es de baste Rot von nu bat dän Dach, wua jie stoawen. Es doa something, waut du noch wurscht jleichen to sajen, vejät niemols von dit? Ekj wudd junt jleichen to sajen, daut june Ehe woat krakjt daut sennen, 80 Joa wieda, waut jie entscheiden, waut dee saul sennen. Un daut haft sikj eefach jedonen. Oba ekj wudd opp twee Wiesen wellen een bät oppmoakjsom moaken. Daut es jie entscheiden. Daut mott jie beid toop aus Maun un Fru. Un daut mott jie entscheiden. Daut woat nich von selfst passieren. Un ekj wudd junt Moot moaken, entscheid june Leew bie Gott to holen, waut junt fält jieda Dach, un jun Partner to leewen. Un just imagine, waut daut woat brinjen, 80 Joa wieda. Dankscheen, Annie. Hey, wie woaren junt von dit Mol nich Homework met no Hus jäwen, wua jie kjennen met schaufen. Wie haben nich waut reed jemoakt. Wie wudden jlikj, jie sent aula meed von de Heimoabeit doonen. Oba Assi, wurscht du waut von sajen? Wie haben een Papia jemoakt. Un ekj weet nich, woo junt daut deit. Ekj doo foaken, dan hab ekj waut jehieet un mie es daut uk wichtich jeworden, oba dan meist boolt, dan hab ekj doavon vejäten. Un wie haben dit Papia jemoakt. Un daut sajcht doa aun, wie nämen ons väa, wie woaren toop no Gott sieekjen, toop fa enaunda strieden, toop Leew buen un toop bliewen fa emma. Ekj un Tokayo haben tus aul eent dit en Främ jemoakt un daut aun de Waunt aunjehongen. Toom ons selfst denkjen halpen, wan wie doa verbie gonen, daut wie woaren aun denkjen, daut wie woaren aun dise vea Dinja schaufen. Un wan junt daut jankat, daut soo bie een Informationsdesch, doa sent dise Papieren, un jie kjennen junt doa gonen eent holen, un tus kjenn jie daut en Främ moaken un aun de Waunt opphenjen, toom wieda doa aun denkjen. Dankscheen, Annie. Hey, wie woaren toop bäden. Lot mie gaunz kort een Dinkj to junt sajen, un daut es dit. Ekj saj noch mol to onse junge Couples, een Finjarinj opp dien Finja oppstreepen, daut woat die nich schaftich moaken, Gott woat. Vejät doa niemols von, daut een Finjarinj von dien Finja raufnämen woat die uk nich schaftich moaken. Gott woat. Un soo, woa wie toop bäden. Nämt june Partner äare Henj ooda foot dee aun un dan woa wie bäden. Wie danken die, Jesus, fa disen Dach. Wie danken die fa soo wundaboa, aus du ons jeleit hast aus befriede Lied. Wie danken die fa aul de Couples, waut hia vondoag sent. Un ekj dank die soo sea fa dee, waut schaftich sent un mootich toop sent. Ekj dank die fa dee, waut sikj wellen befrieen. Ekj dank die uk fa dee, waut doa eene schwoare Tiet haben, Dinja to entscheiden. Wie bäden vondoag, daut du ons woascht leiden un fieren un halpen, daut wie woaren bloos ons Wellen äwastaupen, onse Jefeelen äwastaupen un gonen, daut rajchte doonen, krakjt dan, woo schwoa daut es. Ekj bäd vondoag, daut du onse Couples un ons selfst woascht halpen, bloos no die to sieekjen, daut du ons woascht halpen, fa ons to strieden un Leew to buen un fa emma un fa emma toop bliewen. Wie weeten, daut es dien Wellen, un wie froagen die, aus du woascht onse Kjoakj säajnen met daut wundaboare Jeschenkj, daut see woaren daut iernst nämen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan foon ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen, onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoften von YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.